Сайн байна, хүндэтэ телехарагшад! Танай анхаралда «Жэгүүртэ хүлэг» гэһэн манай ээлжээтэ дамжуулга. Бүхы дэлхэйн бүгэдэ буряадуудай «Алтаргана 2026» гэһэн наадан ойртожо байна гээшэ. Хаа хаанагүй амьдардаг манай буряад зон Алтаргана нааданай олон тоото мүрысөөнүүдтэ бэлэдхэл эхилэнхэй. Буряад Уласта болон хүршэ Үбэр Байгалай хизаарай Ага нютагта, Агын тойрогто, Эрхүү можын Усть-Ордада манай буряадууд амьдардаг. Хилын саана нэрлэбэл, хүршэ Монгол Уласта, тиигээд Хитад Уласай Шэнэхээн нютагта баһал буряадууднай ажаһуудаг гээшэ. Тиимэһээ энэ Алтаргана нааданда манай Буряадай ниислэл хото Улаан-Үдэ хотодо июль һарын 1-һээ 5 болотор бүгэдэ буряадай Алтаргана наадан үнгэргэгдэхөө хараалагданхай байна. Энэ можонуудта болон хүршэ Монголдошье, Шэнэхээндэшье Алтаргана нааданай олон тоото мүрысөөнүүдэй шэлэн абалгын шатанууд энэ мүнөө хабартаа үнгэрбэ. Алтаргана наадан бүхы буряадуудые нэгэдүүлһэн томохон фестиваль болоно ха юм даа. Оросой Холбоото Уласта гурбан газарта ажаһуудаг буряадууд, Буряад Уласта, үшөө дахин дабтан хэлэхэдэ, Эрхүү можодо, Усть-Орда тойрогто, Үбэр Байгалай хизаарта, тиигээд Ага тойрогто ажаһууна. Хилын саана Монгол Уласта нэрлэбэл, тодорхойлжо, Дорнод аймагта буряад сомонуудые нэрлэхэдэ, Баян-Дүн, Баян-Уула, Сагаан Обоо, Чойбалсан хото, тиигээд Хэнтэй аймагай буряад сомонгуудые нэрлэбэл, Дадал сомон, Бат-Шэрээтэ, Биндэр, тиигээд Булган аймагай Тэшэг сомон, Хүбсэгэл аймагай Хатагал, Мүрэн, Сагаан Уур, Сэлэнгэшье аймагта баһа буряадууднай ажамидарна. Тиигээд энэ урагшаа Монгол гараһан, Шэнэхээн гараһан буряадууднай 20-дохи зуун жэлэй эхин үедэ элдэб түүхын шалтагаанһаа боложо, урагшаа гарашаһан түүхэтэй. Тиигээд мүнөө дээрээ Монголдо 40-өөд мянгаһаа 100-гаад мянга хүрэтэр тоотой буряадууд ажаһууна. Харин Шэнэхээн нютагта 6-7 мянган буряадууд. Алтаргана наадан хадаа бүгэдэ буряадай соёл урлигай болон спорт тамирай наадан болоно ха юм даа. Энэ наадан анха түрүүшынхиеэ Монгол Уласта зохёон байгуулагдаһан. Монголоймнай буряадууд Алтаргана наадан гээшые эхилһэн байна. Тиигээд нэн түрүүн буряад дуунай мүрысөөн байһанаа саашаа үргэн хүгжэжэ, Алтаргана наадан болонхой, улас хоорондын статустай болоһон гээшэ. Тиигээд Алтаргана наадан хадаа 2 жэлэй нэгэ удаа болодог. Монголдо болоод, тиигээд Буряад Уласта, Эрхүү можодо, Агада гээд энэ дүрбэн газараар ээлжэлээд Алтаргана наадамнай үнгэргэгдэдэг. Мүнөө жэл хадаа манай Буряад Уласта Алтаргана наадамнай үнгэргэгдэхэнь. Үнгэрэгшэ май һарада бидэ Монгол Уласаар айлшалаад ерэһэн байнабди. Монголоймнай буряадууд арад зонойнгоо ёһо заншал, соёл, үндэһэн соёл гээшые ехэ һайханаар абажа ябадаг гээшэ. 1990-ээд онуудһаа эхилээд буряад соёлоо хүгжүүлхэ жаса, тэрэнэй хажуугаар баһа олон буряадуудай холбоонууд зохёон байгуулагдажа, мүнөө дээрээ амжалтатайгаар ажалаа хэнэ. Майн һарын 15-һаа 18 болотор буряад залуушуулай «Амин тоонто» гэһэн түрын бэшэ эмхи улаан буряад уран зураашадай хамтын үзэсхэлэн бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэлтэй хамта үнгэргэһэн байха юм. һэм буряад. Хун шубуунай эхи морин буряад, хухан сэрэгийн хүлдэй буряад, габай Саяанай оргил буряад, Байгал далайн сэгэл буряад, уран сагаан наһан буряад, бурханда туһалсан буян буряад. Аян холын намтар буряад, алтан шара шанар буряад, амгалан байдалай төөриг буряад, аяа минии буряад зон, мэндэ амар. Үндэр оройтой малгайдашни, үргэн эмжээртэй дэгэлдэшни, утахан сасахатай бүхэдэшни, улаан хүдэхэн гуталыешни бахархан багтан дуулая. Сэлмэг тэнгэриин шарай буряад, сэсэн мэргэнэй ухаан буряад, хаан эзэнэй жэгүүр буряад, хатан эжын сэдьхэл буряад, уран сагаан наһан буряад, бурханда туһалсан буян буряад, бурханда туһалсан буян буряад. Энэ хэбшээл ябуулгын гол зорилгонь хадаа соёлой холбоо бэхижүүлхэ, үндэһэн заншалнуудаа сахиха, элдэб гүрэнүүдтэ, гурбан гүрэнүүдтэ ажаһуудаг буряадууд хоорондоо тиимэ диалог гээл даа, соёлой талаар энэ хөөрэлдөө гээшые хүгжөөхэ гэһэн иимэ зорилготой үзэсхэлэн нээгдэһэн байха юм. Тус үзэсхэлэндэ Монголой уран зураашад, уран гар барималшад, тиигээд баһа манай Буряад Уласай болон Эрхүү можын уран зураашад хабаадалсаа. Тэдэнэй тоодо хэдэб гэхэдэ, манай Буряад Уласай мэдээжэ уран зурааша, уран барималша Амгалан Ринчинэй өөрынгөө уран бүтээлнүүдые табиһан байна. Тиигээд энэ Эрхүү можын бэлигтэй уран зураашад Марина Вахрушкина, тиигээд Туяна Тыхеева, Буряад Уласаймнай Ольга Булгутова гэжэ залуу уран зураашадай уран бүтээлнүүдые ВАРК, Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй гэшүүд энэ үзэсхэлэндэ абаашажа харуулаа. Тус үзэсхэлэндэ мэдээжэ болоһоншье Монголой буряад уран зураашад, монгол уран зураашад, тиигээд залуу уран зураашад, мүн Монголдо буряад соёлоо дэлгэрүүлхэ талаар ажал ябуулагшадай бүтээлнүүдынь элбэгээр табигдаһан байна. Бүхы дээрээ үзэсхэлэндэ 30 гаран уран зураашадай бүтээлнүүд табигдаа. Улаан-Баатар хотын залуушуулай уран зураашадай галерей соо уран зурагууд, уран һайханай элдэб оньһо аргануудаар бүтээгдэһэн зүйлнүүд табигдажа, айлшадта һайшаагдаа. Тиимэһээ энэ мүнөө үеын буряад урлигай үргэн дэлисэтэй, олон янза байһые сэгнэхэ арга боломжо харагшадта олгогдоо. Үзэсхэлэндэ баһа һонирхолтой нэгэ онсо байгаа, энэ юун байгааб гэхэдэ, амин тоонтын залуу басагад хүбүүд энэ үзэсхэлэн бэлдэхэһээ гадуур баһа эдеэ хоолой талаар буряад хоол бэлдэһэн байна. Тэдэнэй тоодо юун байгааб гэхэдэ, пеэшэндэ бариһан буряад хилээмэн, тиигээд гараар татажа гаргаһан зөөхэй. Тиигээд тэрэ фуршет болоходонь ганса буряад хоол табигдаһан байна. Энэ баһа бидэндэ ехэ һайшаагдаа. Эмхидхэгшэдэй тэмдэглэһээр, энэ үзэсхэлэн гүрэнүүдэй тиимэ соёлой талаар хүүргэ болоо гэжэ хэлэгдэһэн байна. Соёлой хүүргэ гэхэ юм гү, үенүүдэй хоорондохи холбоон боложо үгөө. Тиимэһээ зохёон байгуулһан буряад залуушуулай түрын бэшэ эмхи амин тоонто энэ үйлэ хэрэг ехэ амжалтатайгаар эмхидхээ гээшэ. Энэ амин тоонто гэһэн түрын бэшэ эмхиин түрүүлэгшэ Арюун-Бат сугларһан зониие халуунаар амаршалаад, угтажа, соёлой баялигые сахиха хэрэгтэ хубитаяа оруулһан уран зураашадта баярые хүргэһэн байна. Тус хэмжээ ябуулга эбтэй эетэй оршон байдалда үнгэргэгдөө. Хабаадагшад болон айлшад ганса бүтээлнүүдые харахаһаа гадна саашадаа хамтын ажал ябуулха талаар хараа бодолнуудаа зүбшэн хэлсэжэ, мэргэжэлэй дүй дүршэлөөрөө андалдаха, шэнэ зохёохы холбоонуудые байгуулха аргатай байгаа гэжэ хэлсэһэн байха юм. Мэндэ, бултаараа һайнууд байна гүт? Мүнөөдэр хадаа Монгол уласай Улаан-Баатар хотой Сүхбаатар талбайн урда тээ Монголой уршуудай эблэлэй энэ һайхан танхимда «Буряад угсаатан» гарбалаймнай уран бүтээлшэдэй зураг үзэсхэлэн табигдажа байна. Энэ һайхан үзэсхэлэнгыемнай зохёон байгуулһан Монголой уршуудай эблэлэй хамта олон амин тоонто түрын бус эмхиин ударидах зүблэлэй гэшүүд, залуушууда бултандатнай баярые хүргэжэ, мүн энэ һайхан үзэсхэлэнгэй һанаашалагша, буряад уран бүтээлшэдэй үзэсхэлэнгэй ниитэ уран бүтээлшэдтэ мүн баһа баярые хүргэнэбди. Мүнөөдэр хадаа 2025 оной 5 һарын 15-һаа 21-эй хоорондо энэ һайхан үзэсхэлэн долоо хоног гараг соо болохо. Тиигээд энэ үзэсхэлэмнай хадаа 5 һарын 16-да энэ һайхан бүхы натур уран зурагшадаймнай натур зурагай баһа үзэсхэлэн болохо. Мүн 2026 оной 5 һарын 17-до баһа 30 гаран уран зохёолшодой уран бүтээлнүүд табигдаһан байна гэжэ хэлэгдээ. Тиигээд энэ ямар уран зураашад ямар бүтээлнүүдээ табяаб гэжэ баһа тандаа хэлээд үгэе. Жэшээлхэдэ, Монголой уран зураашад Ууган Баяр, Ичин Хорлоо, Юсэн Эрдэнэ, Адьяа Баатар, Бурдаа, Бадам Үбэлжөө, Оюун Номин, Гунга, Болд, Бямбажав, Эрдэнэ Бат, Галд, Сувд Эрдэнэ, Намуун Уул, Цэрмаа, Хонгор Зул, Даш Бямбасүрэн гэжэ энэ Монгол уласай юрэнхы сайд байһан хүн, Бурхан Халдуун, Суутай Хайрхан, Цамба Гарав гэжэ ехэ һонирхолтой, гоё реалист шэнжэтэй зурагуудые энэ үзэсхэлэндэ табиһан байна. Тиигээд үшөө ямар уран зураашадые нэрлэхээр бэ гэхэдэ, Ням Цэцэг, Мүнхэ Цэцэг, Энхэ Жаргал гэхэ мэтэ. Даш Ням гэжэ мэдээжэ Монголой уран зурааша бидэнэй нагаса Бадмын Жамсаран гэһэн портрет зураг табиһан байна. Тиигээд бүгэдэ буряадай, монголой тэмсэгшэ Элбэг Доржо Ринчиногой портрет, тиигээд Цыбен Жамсараногой, баһа манай агууехэ буряад эрдэмтэн, улас түрын ба олониитын ажал ябуулагша, олон жэлнүүдтэ Монгол уласта ажаллаһан Цыбен Жамсараногой баһа портрет энэ үзэсхэлэндэ табяа. Мүнөө энэ ямар үзэсхэлэн боложо байна гээшэб гээд, тиигээд ямар үзэсхэлэн боложо байнаб гэжэ, тиигээд үшөө өөр тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа. Та ямар ажал хэдэгбта, ямар зурагуудые хэһэн байнабта? ажалай тухай. За, би зураашан. Тэгэхдээ батальный живопись. Цэрэг эх ороной сэдэбээр. Ер нь 57 онһоо хойшо зураг яасан даа. Очирын Сэбэгжаб гэжэ арадай зураашан бии шүү дээ, түрын шабин. Тэрэнэй шаби. Тии. Дагдангын Амгадан гэжэ байсан. Баһа тэрэ хүнэй шаби. Хоёр һайхан багшатай. Тэрэ хоёр бол мундаг уласууд. За, тэгээд би бол 57 онһоо бүтээлээ хийгээд, ер нь энэ хугасаанда олон зураг хийсэн дээ. Түүхэн сэдэб, ер нь түүхэн сэдэб. Тэрэн дотороо найрамдал. Найрамдлын сэдэбээр ер нь хамгийн гол нь ерөөсөө би, миний бараг бүх зураг найрамдал. Би одоо олон юм би одоо даанч эндэ яахгүй юм шиг, зүгээр нэг хэдэн энэ Элбэг-Доржиев жишээ нэг та нар мэдэнэ шүү дээ, тийм ээ. Манай эндэ байсан байгаад хойшоо ошоод бас Ленинград багш нар хийж байсан болов уу, яасан бэлээ, нэг тийм. Бас мундаг хүн. Тэр Цэвээн Жамсаранов байна. Цэвээн Жамсаранов бол Монголыг бол ерөөсөө хөл дээр нь босгосон хүн тэр. Тэр хүнийг би бас нэг хүшөөг нь ч босгох юм сэн гэж санаад ерөөсөө чадаагүй дээ, чадахгүй л байна. Ядахадаа нэг толгойг нь аятайхан шиг хийгээд. Та Цэвээн Жамсараногой. Цэвээн Жамсараногой та юу зураһан байна гү? Портрет. Тий, зурсан, тий, тий. Тэндэ байна. Байна, байна. Тий, тий, тий. Тий. Тэгээд нэрээ хэлээрэгты, хэн хэн гээд, өөрынгөө нэрэ хэлэгты. Миний нэрэ Дашиин Банзарагша Жамсаранов. Тий. Аав нь Жамсаран. Аавын аав Жамсаран. Тэгээд та өөрөө, танай уг гарбал хаанахиб? Дорнод аймаг. Дорнод аймаг. Тий, тий. Цуури бодонгууд гэдэг. Тий. Манай тэндэхи уласууд чи Өвөрдө хойноос нүүжэ ерэсэн, 14, 5 оноо юунээс хойшо урагшаанууд, тий, тий. Бүгд буряадууд. Тэгэхэдэ Агаһаа ерэһэн гү, али хаанаһаа ерэһэн бэ? За, одоо. Али Үльрэнгэ, Боржоһоо ерэһэн. Аба, найтан аба. Найтан ааб, түрэһэн аба. Манай аав Юндэн Жаргал, Юндэн Шүмэдоржо, Юндэнэй Найдан гээд табан хүүхэд байсан. Тэдний тэр Найданай хүү, тий. Найдан гээшэ эгшэн хойно Буряадын Долгор гэжэ байсан. Тий. Долгорой дүү нь, би ярихадаа Петр Бадмаев тэрэ хэнтэй суусан. Бадматай суусан юм байна. Бадма гэжэ хүнтэй суугаад, тий. Тэгээд хүүгээ Петр Бадмаев, тий, Петр Ленинградда яасан даа. Тиигээд үшөө нэрлэбэл Тэмүүжэн, Дамба, Энхболд, Баттүрүү, Янжама, Болдбаяр, Доржосэрэн, Мүнхтулга гэхэ мэтэ залуушье, наһатайшье уран зураашад зурагуудаа табиһан байна. Манай буряад скульптор, уран зурааша Амгалан Ринчинэ өөрынгөө бүтээл, «Эртэ урдын дэлхэйн бурхад» гэжэ нэрэтэй иимэ скульптура, гар баримал табиһан байна. Энээн тухай өөрөө Амгалан Ринчинэ хөөрэжэ үгөө. Би Амгалан Ринчинэ, уран зурааша Буряадай. Мүнөө энэ Улаан-Баатарай түрүүшынхиеэ үзэсхэлэн дээрэ хабаадалсажа байнаб. Манай буряад уран зураашад эндэ оролсоһон, би нэгэниинь болоноб. Тиигээд ямар ажал асарааб гэхэдэ гү, урда сагай бурхадууд гэжэ ажал бии намда. Тиигээд 44 тархинууд иимэ шабараар хэһэн, 44 тархиин нэгэниинь болоно энэ. Атай улаан тэнгэри ямар удхатай гэхэдэ гү, буряадай үльгэр, Гэсэр гэжэ үльгэр домог гэхэ юм гү даа, тэрэнээ абтаһан юм гэхэ юм гү даа, идея. Тиигээд Атай улаан гэжэ ахамад юм байха, бурхан, зүүн зүгэй бурхадууд гэхэ юм гү даа. Тиигээд тэрэ бурхадуудые хүхидэг байна олон. Тэгээд энэ манай буряадай эгээл бүдүүн, эгээл томо үльгэр Гэсэр болоно гү даа, Гэсэр хаан манай. Тиигээд ехэ дуратайб тэрэ онтохон, үльгэр уншаха, минии эжы хүгшэн намда хөөрэдэг байһан. Тиигээд тэрэнээ хуу хадуужа абаад, мүнөө томо уран зурааша болоходоо тэрэнээ хуу хэжэ байна гээшэб. Юунэй, жааһаа хойшо юугээ, тэрэ онтохонуудынь хадуужа абаад, мүнөө болотороо эжыгээ һанажа гэхэ юм гү даа. Тиигээд ажалнуудынь болоно. Майн 17-до энэ буряад уран зураашадай үзэсхэлэнэй хэмжээндэ мүнөө үеын уран зурагай галерейдэ баһал Улаан-Баатарай лекцинүүдэй цикл үнгэрһэн байна. Энэ уулзалга эрдэм мэдэсэеэ андалдаха, соёлой онсо шэнжэ сахиха шухала талмай болоо гэжэ гэршэлхэ хэрэгтэй. Монголой арадай багша, ажалай ветеран Шагдаржав, гүрэнэй болон олониитын эрхим ажал ябуулагша, ветеринарна эрдэмэй кандидат, түүхын эрдэмэй доктор, өөрөө буряад хүн байһан Дамдинжабын Майдарай намтар болон ажал хүдэлмэри тухай гүнзэгы удхатай түүхэтэ лекци дурадхаа. Дамдинжабын Майдар хадаа Дорнод аймагай гарбалтай, өөрөө буряад хүн, Монголой хүгжэлтэдэ сэгнэшэгүй ехэ хубитаяа оруулһан, эрдэмэй һонирхолтой тиимэ ажалнуудые бэшэһэн, жэшээлхэдэ, этнографиин талаар болон урлалай түүхэһөө, тиигээд хотын энэ түсэблэлгэ тухай болон баһа ветеринарна эрдэмэй түүхэ хүрэтэр олон сэдэбүүдые шэнжэлжэ, олон тоото эрдэм шэнжэлхы ажалнуудые бэшэһэн байна. Тэрэнһээ гадуур тус лекторидэ бидэ сугларагшадта буряад уран зохёолой бии бололго, хүгжэлтэ, мүнөө үеын байдалтай баһал танилсуулаабди. Тиихэдээ баһа уран зохёолшодой, ирагуу найрагшадые дэмжэлгын талаар, ном хэблэлгын ажал тухай, тиигээд грантын түсэлнүүдтэй баһа танилсуулһан байнабди. Майн 18-да Монголой MN Mongol News 25 гэһэн телеканалай студидэ «Бүгэдэ буряадай Алтаргана 2026» нааданда зорюулагдаһан хэблэлэй хуралдаан үнгэрөө, пресс-конференци үнгэрһэн байна. Энэ пресс-конференцидэ Монголой буряад соёлой жасын түлөөлэгшэд үнгэргэгдэхөө байһан Алтаргана тухай, тиигээд Алтарганын түүхэ тухай, тиигээд бэлэдхэлэй талаар зарим таланууд тухайнь хөөрэбэ. Буряад Уласай талаһаа Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй гүйсэдхэхы хорооной түрүүлэгшэ Ринчима Романова Алтарганын үедэ хари гүрэнэй диаспорануудай түлөөлэгшэдые угтан абаха тухай, тэрэнэй хажуугаар баһа хабаадагшадые байра байдалаар хангаха тухай баһа энэ пресс-конференцидэ мэдээсэл үгөө. Монголой буряад соёлой хүгжөөлгын жасын юрэнхылэгшэ Соёлсүрэнгиин Бэлигсайхан энэ нааданда Монголһоо 1280 хүн ерэхэ гэжэ тодорхойлһон байна. Тэдэнэй дундаһаа 200-гаад хүниинь Алтарганын олон тоото конкурс мүрысөөнүүдтэ хабаадаха. Монголоос бол өнөөдрийн байдлаар 1280-аад хүн явна. Үүнээс 280 нь бол одоо оролцогчид. Алтаргана наадмын одоо номинаци, 18 номинаци байдаг. Тэгээд 18 номинаци. Тэгээд спортын уран бүтээлийн 18. Спортын зургаан арга хэмжээ, ингээд нийт одоо 24 арга хэмжээ байдаг. Тухайдаа дангина гэхдээ зэрэг Монголоос 21 одоо дангина оролцоно. Дангина тэмцээнд. Түрүүлсэн хүнд нь машинаар шагнана. Нийт одоо шагналын фонд нь гэхдээ 10-аад машин одоо төлөвлөөд байж байгаа, бүх сур, тийм ээ. Тэгээ одоо юу байдаг. Тэгэхээр юуны, Эрхүүд болсон Алтаргана наадамд Оросууд, Оросын холоноос бол Эрхүү муж 2 сая доллар гаргаж ирсэн. Агад болсон Алтаргана наадамд 40 тэрбум долларын хөрөнгө оруулалт орж ирсэн. 14 онд манай дадалд 236 сая төгрөг гаргаад, бид нар хар хорин шиг тийм кластер хөгжүүлэх, аялал жуулчлалын кластер зохион байгуулахаар тохироод, одоо тийшээ хар зам тавигдчихна. Тус жасын түлөөлэгшэд Бүгэдэ буряадай фестивалиин шэлэг абалгын шатануудые Монголдо үнгэргэһэн тухай баһа хөөрэжэ үгөө. Жэшээлхэдэ, Долгорма буряад арадай дуу гүйсэдхэгшэдэй мүрысөөнэй дүнгүүдые, тиигээд дизайнер номин чимэг, дангина гэһэн гоо сайхан басагадай мүрысөөнэй дүнгүүд тухай хөөрэбэ. Энэл май һарада Монгол Уласта буряадуудай ажаһуудаг аймагуудта, жэшээлхэдэ, Хэнтэй аймагта болон Дорнод аймагта «Бага Алтаргана 2026, «Алтарганахан 2026» гэжэ нэрэтэйгээр баһа шэлэн абалгын мүрысөө үнгэргэһэн байна. Энэ мүрысөөндэ бүхы талаар, бүхы номинацинуудаар хүнүүд хабаадажа, эгээ бэрхэнүүдынь, эгээ һайнуудынь гээл даа шэлэгдэжэ абагдаа. Тиигээд тэдэ зон хадаа мүнөө Буряад Уласта болохо улас хоорондын Алтарганада Монгол Уласаа түлөөлжэ, Хэнтэй аймагаа болон Дорнод аймагаа түлөөлжэ хабаадаха. Жэшээлхэдэ, Хэнтэй аймагта Бат-Норов, Бат-Шэрээтэ, Гурбан Баяр, Биндэр гэһэн сумануудай 17, 14 оролсогшод бүхы шадабаряараа хабаадаа. Хэнтэйн аймагта болоһон бага Алтарганада Бат-Норов, Бат-Шэрээтэ, Гурбан Баяр, Биндэр гэһэн сомонгуудай 14 хабаадагшад буряад дуунай мүрысөөндэ амжалтатайгаар хабаадаһан байна. Дорнод аймагта үнгэргэгдэһэн «Бага Алтаргана 2026» гэһэн наадамда бүхы номинацинуудаар хүнүүд тэмсээндэ хабаадажа, тиигээд шэлэн абагдаһан байна. Нэрлэбэл, буряад арадай дуун. Тиихэдээ бүхы тэрэ мүрысөөндэ буряад арадай дуунай наһа наһаараа иигээд хизагаарагдаад абтаһан байна гээшэ. Тиигээд эстрадна дуун, «Буряад бүжэг», «Үльгэр», «Юрөөл», «Магтаал», «Сууха хуур дээрэ хүгжэм наадаха», «Дангинын мүрысөөн», «Хубсаһанай загвар», «Торгон зам», «Эссе бэшэлгэ», «Буряадай нэгэ үдэр», «Номой урилдаан» гэхэ мэтэ энэ 10 гаран номинаци, «Каллиграфиин урилдаан» гэжэ хэдэн номинацинуудта Дорнод аймагай буряад сомонгуудай түлөөлэгшэд хабаадажа, шэлэн абагдаа. Мүнөө танай анхаралда Дорнод аймагта үнгэрһэн дуунай мүрысөөндэ хабаадаһан дуушадай һайхан дуунуудые таанадта дурадханабди. Иигэжэ мүнөө дээрээ манай Монгол уласай буряадууд хадаа бүхы талаар шэлэн абалгын шатануудые үнгэргөөд, майн 27-до Улаан-Баатар хотодо бүри бүхы Монголой буряадууд сугларжа, баһал олон номинацинуудаар шэлэн абалгын шатада хабаадаһан байна. Түрүүн Бага Алтаргана гээд аймагуудаараа үнгэрөөд, тиигээд һүүлдэнь энэ май һарын 27-до Улаан-Баатарта бүхы тэрэ Алтаргана наадамда хабаадаха зонойнгоо тоо бүридхэгдэжэ, тиигээд ямар номинацинуудаар ямар түлөөлэгшэд Монголоо түлөөлжэ ерэхэб гэжэ энээн тухай баһа тиимэ уулзалга, мүрысөөн, тэмсээн болоо гэхэдэ алдуугүй. Алтаргана наадан тухай хэлэбэл, энэ мүнөө 2026 оной июль һарын 1-һээ 5 болотор манай Буряадай ниислэл хото Улаан-Үдэ хотодо хараалагдахаа байһан Алтаргана хайшан гээд үнгэрхэб гэжэ баһа тобшохоноор тандаа хөөрөөд үгэе. Тус фестиваль бүхы дэлхэйн буряадуудай мүнөө Улаан-Үдэ хото болон Ивалгын аймагта үнгэргэхэ хараалагданхай байна. Тиихэдээ энэ Алтаргана наадамда хаа хаанагүй байдаг буряадууд хабаадаха. Ганса Оросой Холбоото Уласай, Буряад Уласай болон Эрхүү можын, Усть-Орда, Үбэр Байгалай хизаарай, Агын тойрогой буряадууд, тэрэнэй хажуугаар баһа Оросой Холбоото Уласай олон хотонуудта ажаһуудаг буряад диаспорануудшье баһа ерэжэ хабаадаха. Тиигээд хилын саанаһаа Монголоймнай буряадууд болон Хитадай Уласай, Үбэр Монголой, Хүлэн Буйрай, Шэнэхээн нютагһаа Шэнэхээнэймнай буряадууд хүрэжэ ерэхэ гээшэ ааб даа. Тиигээд Алтаргана нааданай олон тоото мүрысөөнүүдые харахаяа баһа хаа хаанагүйһөө айлшад буужа ерэхэ. Тиигээд энэ «Алтаргана 2026» гэжэ наадандамнай хэдэн олон хэмжээ ябуулганууд элдэб талмайнуудаар түсэблэгдэнхэй. Дүүрэн программань хадаа Алтарганын манай Буряад Уласай Соёлой яаманай сайт дээрэ хараха аргатайт. Нэгэдэхи үдэр, жэшээлхэдэ, Гомбо Цыденжаповай нэрэмжэтэ опера болон баледэй театрта июлиин 1-дэ үдэшын 6 саг 30 минутада «Бальжан хатан» гэһэн рок-мюзикл харуулагдаха. Театрай талмай дээрэ үдэшын 8 сагта зохёохы мүрысөөнэй жеребьёвка болохо гэжэ түсэблэгдэнхэй. Июлиин 2-то үглөөнэй 9 сагта түбэй стадион дээрэ спорт тамирай үндэһэн зүйлнүүдээр мүрысөөнүүд эхилхэ. Бүхэ барилдаан, һур харбаан, шатар болон бусад. Үдэшын 18 сагта тэндэ жагсаал боложо, «Шэдитэ Алтарганын» тоглолтотой фестивалиин ехэ нээлтэ болохо. Июлиин 2-то үглөөнэй 10 сагһаа эхилжэ, элдэб талмайнуудта мүрысөөнүүд эхилхэ гээшэ. Жэшээлхэдэ, буряад арадай дуун, фольклорно бүлгэмүүдэй мүрысөөн, үльгэршэдэй, арадай зэмсэгэй нэгэ янза, хуур дээрэ наадагшадай, буряад хатар, буряад уран зохёол, шүлэг, эссе найруулга, кино, модельно дизайн, дангина конкурс, каллиграфия болон бусад. Ивалгын аймагай Янгажын дасанай ипподромдо июлиин 3-най үглөө 11 сагһаа эхилжэ мори урилдаан, тиигээд «Морин эрдэни» гэһэн шэмэглэлэй мүрысөөн болохо. Этнографическа музейдэ «Ёохорой һүни» гэжэ наадан үдэшын 5 сагһаа эхилхэ. Июлиин 4-дэ 15 саг 30 минутада түбэй стадиондо уласай тамирай зүйлнүүдээр чемпионадай финал үнгэргэхэдэ, тиигээд хаалгын баяр ба гоё һайхан гала-концерт үдэшын 7 сагта болохо. Үзэсхэлэнгүүд нээгдэхэ. Тиигээд баһа һэеы гэрэй тиимэ лагерь гэхэ юм гү, бодхоогдохо. Иимэрхүүгээр Алтаргана наадан энэ мүнөө гарахаяа байһан июль һарын 1-һээ 5 хүрэтэр болохоёо байна гээшэ. Тиимэһээ Алтаргана нааданда хабаадаха, Алтаргана нааданай олон мүрысөөнүүдые хараха, түрэл садантаяа уулзаха гэбэл, буряад һайхан хубсаһаа үмдөөд, эдэ үдэрнүүдтэ хаа хаанагүй талмайнуудаар ябаха арга боломжотойбди. Зай, Бүгэдэ буряадай Алтаргана наадамнай эхилхэеэ байна. Тиимэһээ бултадаа эбтэй эетэйгээр Алтаргана наадандаа хабаадая. Энээгээр дамжуулгаяа түгэсхэхэмнай, дахин уулзатараа баяртай.